Woi, a namo dah? Lato Lato. Hah? Lato Lato. Kampo-kampo. Lato Lato. Di ma bali dah? Pak Jorong. Di Pondong. Pak Jorong. Di ma bali dah? Di Pak Jorong. Pak Jorong. Pak Jorong ma, Pak Jorong ma? Di Pondong. Di Pondong. Pondong. Bara ciek? 10.000. 10. Bali deh. Deh. Kok main deh? Deh. Iko main murah pun nak dapek. Ang bali iko yo? Ini bali iko lamak, men. Cubo main lesang. Lai. Tu di ateh ang, bo, kana suliak yo. Mangambok dengan bali iko ah. Kata-kata. Iyo. Pindah ka tanah. Di ma bali tadi? Pak Jorong. Bara ciek? 10.000 jua dah nah. Hah? 10.000. 20 ah? 10. 10 ah? 10.000. Tu di ma Pak Jorong ni? Di nyo mah, nyo ngalah. Dia kata-kata manasok nyo ah. Ndak tahu lah, Nek. Tadi dak ado bagai-bagai, ndak manding deh, ndeh. Dan tak terima deh. Ndeh, itu saya minta sapuk lah orang deh. Dah 10.000 deh. 10.000 ya? 2.000. Ma lah anak-anak. Lah kosong se sado. Tingga limo buah lai. Lato, Lato. Hoi. Ngang. Bara ciek, Pak Jorong? 40. Puluah kan? 40. Kawannyo 10.000 tadi nyo. Kanai kicuah nak nyo 40 ciek. 10.000 tadi nyo. Nyo anak 10.000. Iyo, iyo, 10.000. Siko ah. Koncak ni mah. Wah. Dia nyangka. Kurang ah. 10.000 yo, lepek lah nah. Niko ah. Tu 40 eh. Eh, boleh lah. Rancak ni, Pak. Lai. Ndak cayo, tanyo lah ka mak ang tahu yo nah. Lah, sih deh. Ko untuak tulih-tulih kambiang ni ah. Itu rancak ni tu nah. Lato, Lato. Lato, Lato. Tinggi ari alun je tibo anak ka ma, ko lah malalai, tadi ndak ko lah lapa paruik. Tibo deh nah. Mak. Ah, ka ma se ang malalai tadi? Tak tengok. Baru tibo tak pitih sakali. Tu a dek ang. Ko babalai lai ko kah? Hah? Ko babalai lai ko kah? Ko diambiak surang. Iyo, cito ko nak main buek surang. Kareh ni, Mak. Oh, tak, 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 kareh ni, Mak. Iyo, kareh. Mak, tak tengok 50, Mak. 50 ang cak murah cari teh 50. Ko mak agiah pitih 50 ko ah, jan diabihan pitih, ndak buliah ang balai rato-rato, cubo ang balai rato-rato ko. Buruang ah. Buruang. Ni tipeh den lah abih dek ang, lamari den lah cair dek ang, dah tu rato-rato ang dah. Eh, rato-rato ni. Ko nan rancak ah, Pak Jorong ah, nan rancak je ah. Akai yo ang balai Pak Jorong dah. Eh, tadi buruang lain nak lihat rato lah. Baa ko ang kecek ko nan rancak ah. Ko nan rahasia lagi Pak Jorong ni. Dalam sarawa ambiak dari, dalam saruang ah, dalam saruang ambiak dari. Jek dalam sarawa, dalam saruang nyo pon tadi. Wah, dalam sarawa ambiak dari. Ko nan rancak ah, 10.000 ngi kang, kurang 40 jua je ah. Pak Jorong ko tantang anak den bodoh nyo alus. Ndak lamak bau ni, bau balacan bau nah. Ah. Ndak lamak. Ndak, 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 ndak. Ndak paralu bali rato-rato beko lai dah. Lai buruang lai. Lai buruang lai, lai buruang ko bali teh mak. 10, Cek. Ayo kan baliak teh Mak 10 dah. Mak. Deh. Anak sorang bae lai. Wak jo sayang sajo. Nampak jorong kan ndak kanai deh. Mungkin lato-lato itu bajua ka anak den. Dalam sarawa lah bakaluan. Cari Pak Jorong ko muanyo kah. Lato, Lato. Lato, Lato. Lato. Jorong. Ha, baliak, baliak. Eh, Mak den. Nan ma, Jang? Dio nan warna-warni. Pilih lah. Ko, den tuka ko lai, den tuka liak, tuka tambah. Kalau lah bali tu ndak bisa tuka lai dah. Ndak tuju den nah. Ni lai ko ah. Ko baa tu lai? Yo, ko ndak mapuang lah, den tolong jua. Muanyo pi paliang beko nyo bali lah, ndak 5.000, ndak 7.000, yo, lai ndak baa. Den tolong jua nah. Pitih, pitih, pitih nyo mah. Ah, beko kok tu lah bali, baru lagi pitih. Pitih kan? Ti yo, paliang beko agak 5.000, ndak 7.000 bali urang lai dah. Oh. Tu bisnis urang, Pak, bisnis lah. Bisnis. Nan ma dang lai kah? Dan iko, Pak. Warna-warni tu. Ya. Ko. Kata-kata nyo. Kata-kata ya? Ya. Ya, pitih, Pak. 40 pitih anu bayia lai dah. Ha? Pitih tu pi bayia 40.000. Iya. Ko punyo den dititip sakali, Pak. Deh, beko ko nyo bali lah ko, agi pitih ko deh. Deh. Coba. Dah lah. Lato, Lato. Lato, Lato. Wah. Enak dulu mak mu eh. Nak bali lato-lato ni. Latonyo 40 je. Nah, suruah cari buruang. Doso mah, Dek? Nyo pai kalua deh, cek nyo pai bali buruang tadi. Tak pitih 50 ka den. Nyo bali lato-lato je ka den. Bali lato-lato, ndak ado nyo bali dah. Iyo, cek nyo tu. Nyo abuak den deh. Ang bakok manggawek siang kah, ha? Den lai mandi dah bali ka ku den deh, nah. Takato den deh. Ka sia ang bali tu? Bajorong sae lai. Oh, iyo nyo, Roza den bali lato-lato keceknyo tadi. Jek dalam seruang nyo kaluan tu, ah. Tapi, ndak je bagai dah, ndak abih tipi den, ndak abih lamari den dinyo sajo lato-lato itu dah. Tapi ado ciek yang reng. Ado. Bau ndak lamak, bau balacen. Ini ado tu yang gata-gata dah. Antah yo, Roza dah tu kan yo talah lah, gata-gata lah nyo ka anak. Wong kampuang den dia. Ha. Iyo, Mare. Ko namo dikurok ang, ko lamo-lamo ciko ngare. Dek dikada kok jorong deh. Dikurok nyo nak. Takok iyo nak, kok ciko caro re ko. Nak manular sakik ang ko re. Patutlah manggawek nyo tadi. Iyo ah. Lancik den dah kato tadi, Dek. Ah, ndeh ko yo ambiak ulah Pak Jorong ah. Nyo liak nak batanyo ka nyo jalang balai lo. Nak. Rai, ha. Pi lato-lato dah. Buruang, buruang. Ma buruang gak sangkak siang balai nyo mah. Hah? Ma buruang gak sangkak siang balai mah. Maha lah balai dah. Bodoh mak urang. Pi buruang tu. Tu nampak ah. Wah dah. Nak ngamak bini. Lah lancak bini, Mak. Ngangak anak deh. Urang-urang malu deh. Nampak dang. Ma buruang kah? Buruang tu. Lah danga bini, Mak. Lai, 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 lai. Danga bini dah. Lai, lai, lai. Ko punyo sia? Eh, yo, ko tu lai. Hah? Cek, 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 lapeh, lapeh, lapeh. Sampan tu. Tuang, baa kok lah manggawek lang? Hah? Baa kok lah manggawek kisai lang? Gata, Mak. Bunai-bunai lah sakuang, cubo ang kalua lah sakuang lah, ndak balai lato-lato lah kah? Hah? Lah ndak balai lato-lato lah ka Pak Jorong. Iyo ah, kampuang punyo. Ka iyo malu den, siang dah tu lah pindah lah kurok ka ang lah ha. Cukuik basikisai samo jo ari ha. Iyo, tu ang sirah lah. Nunggu dia bali tu tadi nah. Capat tu. Ko buat gara-gara Pak Jorong ha. Ha, basikisai urang sampai sado balai lato-lato lah ha. Manyo Pak Jorong tu? Ah, Pak Jorong ni nah. Ndak ado buruang lah, Mak. Mak, cari buruang, Mak. Nah, lah selesai yang kedua nah. Pala mandai kan dia, pala mandai, pacari Pak Jorong lah serta. Eh, ndak pakai gara-gara Pak Jorong lah. Lato, lato. Lato, lato. Lato, lato. Ah, tu Pak Jorong dah. Kan iyo inyo nan lato Pak Jorong lah. Wah, bagawek sado ha. Ih, babaun lah nah. Lato Pak Jorong ah. Oi, Pak Jorong, mari lu. Eh, kau so? Baa kok basikisai si Pak Jorong kah? Ndak ado, Pak. Tapi tu manjua lato-lato ko, ah. Ni anak den, arei sia nan mambali lato-lato Pak Jorong ko lah basikisai manggawek kan ni nah. Iko ndak lato-lato nan manjua, Pak Jorong nan lato namo nah. Basikisai seh. Kawan ni 1.000 nyo. Kalau kicuah nah, ni 40.000, ciek. Ni 1.000 katanya. Nyo nan 10.000. Hah? Nyo nan 10.000. Iyo, iyo, iyo. Sini gua. Ah. Mak lah Roza dah malalai. Mak. Ah, kau tipu ah. Ah, ga. Tak teh, Mak. Ndak, aku ang balai lah lato-lato ga. Hah? Lato-lato ko ang balai lah ga. Iyo, lato-lato. Ni Pak Jorong ni murah, 10.000 nyo. Dah itu lo deh. Hah? Mak. Hah? Ini buruang. Piak main lato-lato. Hah? Buruang, buruang. Tu ma buruang lah ga sangkak sajo mah. Hah? Ma buruang nan balai lo ga sangkak tinggalnyo mah. Eh, bodoh mak kena. Lo jadi kau punya sam. Ndak, den satu lah ngangak. Gantu.